Usapho lwasebukhosini kwaSigcawu luchonge ibambela elizakukhokela amaMpondo aseQawukeni okukuza emva kokukhothama kukaKumkani Zanozuko Tyelovuyo Sigcawu ngokuhlwa kwangolwesibini. Umoya wekumkani uphemele kwisibhedlela saKwaZulu Natal St Augustine eThekwini emva kokulaliswa inyanga ezintathu ezidluleyo. Olusapho lwasebukhosini luvumelene ngazwinye ukuba konyulwe inkosana uDumelani Sigcawu njengebambela kumkani. Kodwa luyibeke yacaca eyokuba ubambela nje iintsuku ezingama-21. Emva koko kuza konyulwa ikumkani entsha. Prince Dumelani Sigcawu. Prince Dumelani Sigcawu. Uyintoni yona apha? Walapha walendlu. Oh, okay. Ungutata omncinci apha kwikumkani le ikhothamileyo. Lubekiwe ke nosuku lokutyalwa kwekumkani. Sisapropose usuku olunge-17 kaJuni. Kodwa ke sawuxhomeka kwidade kamongameli. Thina soyibhekisa kwi-premier. I-premier ke uneyilayize ne-office kapresident neka-minister wakwaKhokhela. Batsho baluconfirm olusuku okanye not. Ibandla lamawesili nalo liye kuthuthuzela olusapho lusentlungwini. Zanozuko usishiya ngexesha apho beseplana into yokokuba le ndawo siyidevelopa njani together inkonzo ihlangene nesizwe. Izindlu zikaFaku zikwanqumamise iminyhadala ngexesha lenzilo. Akuyi kutshatwa kungayikuqhutywa namigidi. Ukanti nesikhumbuzo sempalalo-gazi yaseNgquza Hill simisiwe. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eFlagstaff.